Со Даудов Мухьаммад ву. Даудов Мухьаммадца дон тешнабехк боцург цхьа хӀума дина олуш ца хезна суна, кхетий хьо, тешнабехк боцург ахь цхьа хӀума дина олуш. Остерегаться бохург хӀун ду хаьий хьуна гӀазкхийн маттахь дон? Шу тешнабехках хьалабуьзна нах ма дуй шу, кхетий хьо, дон. Цундела я вас остерегаюсь. Ӏовдал вац со, кхетий хьо, хьоьга адрес дийцал. Соьца хьо хӀун дан валла дийца, хьо соьга Дела реза ала валла, я соьгара жоп деха валла хьо, дон. Хьо парламент куьйгалхо ву хьо. Аша со хӀунда ца вуьту, ала соьга, дон. Собар де цкъа! ХӀе, собар де! Хьо парламент куьйгалхо ву хьо, дон, хьан махкахь. Хезна, хьоьца къамелаш дан дог дохуш вац со. Хьо ву хӀара телефон хьатоьхнарг. Хьо хӀун бахьана долуш тоьхна ду, хьо хӀун къамел дохуш хьатоьхна ву, хьадийца а ду. Со председатель парламента ву Нохчийн Республики. Со Даудов Мухьаммад ву. А, лорд бохуш ву, вале? Вожа Ахьмадийн кӀант ву со. Со цӀера Гелднар ву. Тайпан ялхо ву. Исраилов цӀарах болчу улице Ӏаш ву со. Дийца суна хӀинца, хьо мила ву, хьо мича Ӏаш ву, хьо тайпан мила ву? Со Тумсо ву. Ӏабдурахьмин кӀант дон, Ӏабдулмежид кӀант, Умалт кӀант ву со. Со цӀера Лакхваран-БӀар ву. Тахана шу нах бахьанехь дуй, шу Ӏедалехь болу нах бахьанехь. Махках вала а везна, метта Польшехь вехаш ву со. Ас хьоьга, со Гелднар ву, со Исраилов цӀарах урамехь Ӏаш ву, сан дом номер олу цунах цхьа тӀетухуш гиний хьо? Один ю. Хьайн адрес дийца суна. Мичара адрес дийца хьоьга? ЦӀерниг дийца хьоьга, я Польшерниг дийца хьоьга? Ахь хьадийцарехь, хьо со бахьанехь, хӀара Ӏедал бахьанехь цӀера ваьлча дерг ду. Хьо Ӏаш волу меттиг дийца. Со Польшехь Ӏаш ву аьлча, хьуна кхин оьшуш хӀума дац, Польшехь ву-кх со. Польша йоккхий Польша де? Хьуна хаа деза, хьо вац председатель парламента. Суна ас дайта хӀуъа дера бахьа, Польша йоккха ма ю, да. Россияга хьаьжча, дегӀан жимелахь. Пачхьалкхашка, дегӀан хьаьжча, суна мел дика хаьа, дегӀан. Хьо сан вахьа дуьйцу ца лелара, сайн хууш дерг. Дом номери, улица, город, я? Суна цунна хӀу дийца хаа бахьа, я, хьуна уьш. Пачхьалкх шевза бахьа, я, хьайна. Хьадийца, хӀун бахьана долуш лайна ваьлла? Сабар де, вай нохчий ду. ТӀаккха? Нохчий ду, хьуна даима дуьйцуш дерг, со хьенехий минех ву хьуна. Со хӀокхахь ву хьуна, нагахь санна хьо ас дуьйцучунна реза вацахь. Я ас дуьйцучунна дегӀан претензи ялахь дегӀан соьга ахь меттехь юьхь, дуьххьал, юьхь хӀуй ма хаьа хьуна, нохчий, дуьххьал дуьйцахь олу. ТӀаккха таханлерчу дийнахь хӀара телефон ю. ТӀаккха. Хьо телефон чухула хӀуъу дӀа а алло, схьа а алло. Хотя дегӀан гӀазкхийн маттахь аьлча, я не сторонник этого. ХӀунда аьлча телефоно отдача а ца йо. ТӀаккха жоп ца делало дегӀан. Тахана ахь хьа олу, ас дӀа олу. ТӀаккха цунах цхьа зударий пал хуьлу цунах, короче говоря. Суна айса къамел дечу, къамел деш волу стаг мила ву хаа лаьа, мичара ву хаа лаьа, мичахь Ӏаш ву хаа лаьа ас. Ас хьоьга дӀааьлла, со мила ву аьлла хьоьга, мичара ву аьлла хьоьга, дон. Ас хӀунда аьлча, суна Польша ца йоьзу, сан дайкъин ма латта дац иза. Сан дайкъин мохк бац иза. Ну, хӀетте а дегӀана, Польша йойзур ю суна. Хьале вахье дегӀана, вай нохчий муха ду? Ша реза воцуш, я шийна нийса ца хеташ долу хӀума, шен мнение массеран йош ю, хьоьгара хӀунда даьллера аьлча, и стегера я Дела реза ала цунна, баркаллица дегӀана, я жоп деха, и стеган адрес деза суна. Кхетий? Соьгара жоп деха гӀерташ вуй хьо? Жоп деха соьга, ас боху иза, я Дела реза ала, я жоп деха, и стеган адрес деза боху. ТӀаккха соьца хьо хӀун дан валла дийца, хьо соьга Дела реза ала валла, я соьгара жоп деха валла хьо, дон? Ас дуьйцучуьнга ладогӀа, суна вайшинна къамел хир ду, вайшинна къамел хиллачул тӀаьхьа, суна Дела, со маца баьхча дайна дегӀан цхьа иштта. Цхьа харцонаш адаман тӀехь кхуллур йолуш вац хьуна со. Бакъдерг дуй, бакъдерг. Бакъдерг бакъ ду эр долуш ву хьуна со. Харцдерг дегӀан, ахь харцдерг дуьйцу. Суна хьоьгара, эцуьнгара жоп деза эр долуш ву со. Цундела дегӀан боху ас хьоьга. Вай шиъ къамел дан дӀавур валле. Тахана хьан моча шо ду? Сан 32 шо ду-кх. 32, сан 38 ду. 6 шо воккха ву со хьоьл. Ну, хӀетте а бац вега. Тахана хьан соьга, нагахь санна, цхьа ас динчунна, я ас лелийначунна, я ас хьоьх лаьцна аьллачунна, хьан нагахь санна хьо реза воцуш хӀума дуй, хьан соьгара жоп деха йиш ю. Со, хьуна ма-хаъара, вай нохчий, вара дай баьхха Нохчийчохь ву со. Гелган юьртахь ву со. Хьо Гелган юьртахь любойчунна даже адрес аьлча, Мохьмад Бича хьаша ву аьлча, кетӀе валор ву, хьо кхин вега милха ву. Ну, хӀетте а дуьхьал атта хилийта хьуна сайн адрес бахьа ас. Со Гелганара ву, Исраилов Ӏумар бохуш вара, Дала гӀазот къобалдойла, соьцийна дуьхьал хьалххе гӀазотехь дӀавелара иза. Цуьнан цӀарах тиллина улицехь ву со Ӏаш. Хьо Польшехь валахь, хьо махкара ваьлла валахь, цхьа адрес дан ма дайхьа. Хьо, хаза, сабар де за. Хьо сан адрес дона вычислить дан дона, дагахь тхьон телефон ю ай, баккъала хьайга и далур ду аьлла, цунах тешаш тхьон ю ай иза дона. Хьажахь, дуьйцучуьнга дуьйцу ас. Сабар де, а дуьйцучуьнга ла ма дуьйцу, а дукха деха дуьйцуш ву, хьо цхьа дийца дона, хьайн дог дохуш дона, телефон тхьончунах тера ду а. Хьо соьга, хьо Ӏаш волу адрес дийца. Денал ду веа. Ас хьоьга дона хьуна аьлла оьшург аьлла бах ас хьоьга, кхетий хьо? КхидӀа дона, хьан дуьйций ахь я? Хьох, я, субханаллах, хьо санна волу нахах-м дона со ца кхоьруш дуй, хьох остерегаться боху ду хаьий гӀазкхийн маттахь дона. Шу тешам беккхах хьалабуьзна нах ма дуй шу, кхетий хьо дона. Цундела я вас остерегаюсь. Ӏовдал вац со, кхетий хьо, хьоьга адрес дийцал. Даудов Мухьаммадс цхьанне тешнабехк бина аьлла хезий? Даудов Мухьаммадс дона тешнабехк боцург цхьа хӀума дина олуш ца хезна-кх суна, кхетий хьо, тешнабехк боцург ахь цхьа хӀума дина олуш. Цхьа бийцал тӀаккха. Суна ахь дуьйцург дона эрна къамел хета, нагахь санна хьан суна яло факт яц цхьа. Хезна, хьоьца къамелаш дан дог дохуш вац со, хьо ву хӀара телефон хьатоьхнарг. Хьо хӀун бахьана долуш тоьхна ду, хьо хӀун къамел дохуш хьатоьхна ву, хьан дийца а дона. Ахь цхьа яьккхина цхьа хӀума гина суна. ТӀаккха? Цхьа раз-маж йош, цхьа хӀумаш аьлча дона, и хьайна дан лоцу-кх ахь. Со хьоьга хаттар дара, хӀинца дан тӀаккха. ТӀаккха? Аса Абдурахманов бахарий ахь хьайн фамилия? Абдурахманов ву со. Абдурахманов Тумсо раз-маж яьлла, я нийса маж яьлла, я дӀаяхана яьлла, схьаяхана аьлла, хьайн цӀе яьккхина гиний хьуна аса? Ас цигахь ахь сан цӀе яьккхина олуш хезарий хьуна? Ва хьан тӀаккха вай хӀокху долуш ду-кх аьлла дона. Вай ахь хьан аьлла дера, ахь цигахь элира-кх, вай хӀокхахь ду аьлла. ХӀаъ. Вай долуш ду аьлла. ТӀаккха? Цундела ас хӀинца боху хьоьга, ахь долуш ду боху вай, ас хьоьга хӀинца боху, вай мичахь ду? Ас боху, вай Польшехь ду, но муьлххачу хенахь дуй. Ахь цхьа хан йилла, цхьа меттиг йилла, но вай вовшахкхетар ду-кх. Вай, ахь хьан дуьйцург вот вац, я хьоьга ма боху, со Польше ца воуьйту со. Во, этар вац дера. ХӀунда ца воуьйту, хаьий хьуна со? А? ХӀунда ца воуьйту? Дера ца воуьйту, дона. Со Польшехь болу адамаш эр ду-кх цунах, дона, цхьацца шай. Муха эр дара хӀинца нохчийн маттахь? Ну, шай цхьа, шай Ӏадаташ долуш нах бу-кх уьш, дона. Суна церан Ӏадаташ ца деза-кх Нохчийчохь. Хьайга нохчийн маттахь ала луш ца хилча, гӀазкхийн маттахь ала мегар ду, гӀазкхийн мотт ма хаьа шуна дика. И ца боху аса, иштта, нехан цӀе яьккхина ца луъу дера боху аса. Суна нохчийн мотт хьуна дийца ма хаьа. Нохчийн мотт ма бу аса вайга. Я, ас масане хьуна нохчийн маттахь цхьа дош иштта ала луш ца хилча. ШолгӀа, шолгӀа. Веца къамеле ваьллачуьра дона, кхин цхьа хаттар ду ас вайга. Хаттар аьлча, хьуна деш бакъо ло-кх ас. Хьуна хьан тӀехь, муьлхачу хӀуманна тӀехь нийса ца хетта? Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь оха лелош болу некъ нийса ца хетта? Хьуна хӀинццалц, может, цкъа яьлла хир яц хьуна и тайпа деш бакъо. Вайшиъ телефон чухула ву, тӀекхочохь вац вайшиъ, вовшийн дона. Хьайна ойхьаза делахь, хӀокхахь, хӀокхахь аьлла дона, хьайна хатта догӀу хьайн вариант яьллачуьра хьан хатта йиш йолуш ву кхо дона. Вахьа, телевизор хилийла, ютуб хилийла, соцсеть хилийла, цу чохь хьайна луъург дуьйцу-кх ахь, хьайн дийца бакъо йолу дела. Ну, хьо нагахь санна хатта хӀума далахь, голословный доцуш, нах Ӏехо доцуш, я кегий чкъор Ӏехо доцуш, нагахь санна хьуна хатта лаахь, ас любой хьо Нохчийчохь долчу хӀуманна ответ лур ду хьуна, и цхьаъ ду хьуна. ШолгӀа далахь, сан бакъдерг аьлча, цхьа я йиш ца хилла, я бакъдерг аьлча, бала ца хилла ду хьуна суна хьо иццехь. Эцу YouTube чохь аса хӀара положение ю хьуна аьлча, хьаьжчий бай, тӀаьхьаваьлла йиш ца хилла сан. Ислам вуьйцу ахь Кадыров. Ислам Кадыров таханлерчу дийнахь балхахь вац хьуна иза. Ӏедалехь вац хьуна иза. Обычный гражданин Чеченской Республики Российской Федерации ву хьуна иза. Сан просто боьрша нахана юкъахь лелаш долу Ӏадатца боху хьуна аса. Цуьнца йолу юкъаметтиг ду хьуна хӀинца цхьа иштта муха эр ду хьуна, эца хьадийцарехь, ладогӀарехь, хьуна йиттинчу хир ду, хьуна ницкъ бинчу хир ду, дукха хӀумаш ду уьш, короче, ахь дуьйцуш. Цуьнга жоп хӀунда ца доьху ахь? Ой, ас цуьнга жоп доьхур дара. Хаза хьуна, ас жоп цуьнгара доьхур дара. Цунна тӀехь ду хьуна шадолу Ӏедал хӀоьттина, аша ду хьуна Ӏедал низамехь. Со ду хьуна боьха хӀума ю. Со Сири а вахана. ЛадугӀу, ахь хьайга дуьйцу, хьайн луъург хатта элира ахь хьайга, хьоьга хоттуш ву хьуна со ду хьуна ас. Кхин генара дехьара-сехьара хӀумаш ца хоьтту хьуна ас ду хьуна. Суна аша долийна бехктакхаман гӀуллакх ду. Кхетий хьо, шу Ӏедало. Дашаев Мухьаммад бохуш волу ду хьуна, полицин куьйгалхо вевзий хьуна Соьлжа-ГӀалера? Вевзий хьуна? Оцо долийна, со Сири вахана, Сирехь ду хьуна, ИГИЛ олуш йолу ду хьуна тобанах дӀа а кхетта, со тӀом беш ву цигахь аьлла. Цо долийна бехктакхаман гӀуллакх ду. Ислам Кадыровс ду хьуна ала аьлла, кхетий хьо? Со ду хьуна цкъа а сан лар ца яьхьна Сири ду хьуна. Со ИГИЛ-ца я дог-ойла ца хилла сан цкъа а, кхетий хьо ду хьуна. ТӀаккха и бехктакхаман гӀуллакх дӀа хӀунда ца доккху ахь, хьо руководитель парламента санна хьоьга хоттуш ву хьуна со, хьо, ты же чиновник ду хьуна кадыровский. Хьоьга боху ас, аша хӀунда хьийзабо нах, царна доцург тӀекхуллуш ду хьуна, царна тӀехь Ӏедал доккхуш. Ахь дӀадаккха бехктакхаман гӀуллакх, дӀадаккха, ас къастор ду хьуна тӀаккха Исламца царна дерг. Дела дӀа бакъдерг аьлча, хӀинца ахь хьайна бехк боцуш болу, хьайна тӀедиллина ду-кх цунна, хьуна ахь тӀелаьцна дац и хьадисехь. Но хьуна тӀекховдийна некъ бу-кх иза. Хьан бехк боцуш тӀекховдийна ду и хьайна тӀе, со председатель парламента ву, и дӀадаккха баккха, а бай? Баккха де, дӀадаккха. Хьажал, ас хьоьга ма-аллара, ас хьоьга вовзийтара хьоьга. Со Даудов Мухьаммад ву. Валлахи, боккха дуй, бух дуй хьуна. Иза, и ас сайгара деш дац хьуна. Сайга, сайна хьалхаваьлла волу паччахьо дуй хьуна, даима сайга ала аьлла дера, сайга санна сайн накъосташка аьлла дера боху хьуна ас. Валлахи, биллахи, ва таллахи, боху, еза Дела, еза цӀе ю кхоъ. Таханлерчу дийнахь, тахана хьаьжцӀара цӀа веана ву со, тахана. Ӏуьйранна, тахана Ӏуьйранна 6 даьлча, Делан салам хуьлда цунна, элчан ровза тӀехь ву со. Ас хьуна дуй бу хьуна. Хьан боцу бехк буй, хьан боцу бехк. Нагахь санна хьуна, суна ца хаьа, хьо Сирехь хилла а ца хаьа, суна ца хилла а ца хаьа. Ну, хьан нагахь санна ахь со ца хилла, и со ца хилар бахьана, суна тӀе бехк боцуш, бехк биллар ду аьлла ахь бахий, ас хьуна, суна хьо вевзаш вац, суна хьо, суна ахь хӀун леладо ца хаьа, ну, ас хьуна дош до хьуна, нагахь санна хьан боцу бехк. Ас хьуна тӀе а буьллуьйтур бац хьуна, сайна Дала белла ницкъ, сайн ницкъ ца кхачахь, ас паччахье а эр ду, прокуроре а эр ду, начальник ФСБ-ге а эр ду, башхо лаьцна. Боцург бакъдерг аьлча, я хьуна тӀера, я суна тӀера, цхьанна тӀера дӀа а баккхур бац. И дош далур ду соьга. ХӀунда далур ду хьуна аьлча, сайга иза вай халкъана тӀехь и нийсо паччахьо е аьлла дера. И нийсо мийр ю ас суна. Кхин дӀа дерг ца хаьа суна, ахь хьайн данныйш хьайна хала дацахь, скинуть йина, уголовный дело цхьа номер хӀума хир ма яц, ахь скинуть йича хьайна де хьуна, ас кхаьннехь проверка а йи хьуна. Хьуна ас цигахь скинуть йи шу ма яц хьуна. Ахь и Дашаев Мухьаммад хьавалича хьайна, хӀетте ахь цуьнга хаьттича хьайна, цо хьуна дело а дахьар ду, цо хьуна данныйш яхьар ду. Ас, Тумсо, ас нагахь санна Дашаев Мухьаммад хьавале, цо шега хьадийца там бу иза. Кхиниг хьавале, цо шега хьадийца там бу иза. Ахь цу ле де хьуна, хӀара до, номер де хьуна, хӀара дело де хьуна. Хьажахь цига аьлча, нагахь санна хьо Сирехь хилла аьлла хьуна де хьуна, НВД дина хир ю цара статья. Вай, йина дера де хьуна. Цхьа проблема яц, нагахь санна хьо цигахь ца хилли, вай дӀайоккхуьйтур ю. Хьан мегар ду тӀаккха. Сайнаг дӀаяккхийта ахь. А эзаршкахь болу дона нохчийн кӀентий, цӀа а Сирехь хилла а боцуш, царна тӀекхоьллина долу оцу гӀуллакхашна хӀун до ахь тӀаккха? Царна уьш а дона именно хьоьга телефонехула хьоьга зӀене а ваьлла дӀадахийта дезаш дуй уьш? ЛадугӀал соьга. Хьажал. Таханлерчу дийнахь вай Дала дуьнен чу кхоьллина адамаш ду. Вай дерриге а дона дика адамаш делахьара, вай къинош летош дацахьара, Дала вай кхоьллина жоьжахати кхоьллина хир яцара. Берриг ялсамане боцур бара. Къинош дона, хьуна ма-хаъара, массаьргахь ду. Суна ца хаьа дона цара, я бахана аьлла дина а ца хаьа суна, я ца бахана аьлла дина а ца хаьа суна. Ну, массо а дика шен лахь ду, шен дахар ду. Мухьаммад, сабар де, иштта, хӀун аьлла цунах? Хьайн нагахь санна, Тум, со хьайна и тайпа стаг хаалой, ас ве просто дехар ду, нагахь санна, ас хӀуманна хьале вахье, белхаш дона, хьан мукъ баьхчи дукха бу, олсам бу. Нагахь санна и тайпа стаг хьайна хаалой, бехк боцуш, бехк боцуш Сире вахана аьлла хилийла, мичча вахана аьлла хилийла. Валлахи, дона, сан хьуна, любой нохчи вуй, любой нохчи, цуьнга деш долу къамел дона аса. Любой нохчичун. Нагахь санна хьайна бехк боцуш хӀума хаалой, хьаала, вай декхар, халкъо тӀедиллина долу декхар нийсо яр ду. Мила полицешна юкъахь дукха а дона, диканаш хир бу, олсам. Юкъахь дона, олсам ду, оьрсийн маттахь, семья без уродов не бывает. Юкъахь дона, кхетам боцург хир ву, жинниг хир ву, хенан яхар хьекъале вогӀур верг хир ву. Ну, цо шена цхьана выгода дина хилийла, я ца хаьа суна, цхьана хӀуманна дина, цо цхьа нохчи, нохчи боху хьуна ас. Бусалба а волуш, нохчи стаг бале лаьций, тхоьга Дала декъала войла, Ахьмад-Хьаьжа дийна волуш, цо аьлларг, хӀинца Рамзанца боху, нехан гӀуллакхе хьажа, нахе харц ма де. Любой данные хьайх юй, фамилия, имя, отчество. Скинуть я. Ой, уьш чӀогӀа йийр ю, хезна, скинуть чӀогӀа йийр ю. ТӀаккха хӀинца цхьа хӀума ала соьга, и тӀаккха оцу Дашаевна хӀун до вай тӀаккха? Дашаевна хӀун до вай? И Кадыров Исламна хӀун до вай дона? Шахидов Адамна а дона, Хитанаев Мухьаммадна а царна хӀун до вай, кхетий, суна хӀара бала а бина, со махках а ваккхийтина, Ӏаш ма буй уьш дона, царна хӀун до вай тӀаккха? Хьо цара махках ваьккхина? Ваьккхина дера дона. Со ваьккхина а ца Ӏаш, со ша волу дона, сан чурнаг, сан гергарнаг, ша верг дона махках ваьккхина цара. Кхетий, сан цӀера, сан гергарна хьа а балийна дона, цаьрга кинош йогӀуьйтуш дона, ЧГТРК тӀехь гайта а гойтуш, и хӀуманаш. Мухьаммад, Тумсо, то есть. Мохк бохург доккха хӀума ду. Шен мохке кхочуш хӀума дац. Нагахь санна ахь ма-баххара и дуй. Давай, в общем, короче, дона, нагахь санна, хьажал, ахь дукха фамилияш ю ахь яххаш, дона. ТӀаккха хьуна ма хаьара, хьо аренца лелаш хир ву хьо, дона, хьуна закон хӀума йовза хир ю хьуна по-любому. Бахар хуьлу цунах, элира, бахар хуьлу цунах. ТӀаккха и Мухьаммад Дашаев, тӀаккха Ислам элира ахь Кадыров. Кхин мила элира ахь? Хитанаев Мухьаммад, Шахидов Адам, Алаудинов Апти дона. Оцу чохь цхьаьна со дӀавигинчу хенахь, оцу чохь ма буй и нах? Вуьйш ву, дона. Хьажал, ас хьоьга, со къамел дан дӀаволучу хенахь элира, дона. Сайна цхьаболчу нехан цӀера бевлла, цӀера бевлла, махка бевлла, лелаш болу, цхьа пӀелгаш тӀехь багарбалла бай боцуш болу цхьа нехан, церан амал хӀума сайн хуу дера, со къамел дан дӀаволалур верг элира ахь, Тумсо, запись латаелахь, ас деш долу къамел дӀа а язделахь, массо а ма делахь аьлла, ас айса бакъо елира хьуна. Ас хӀинца ас хьуна хазийта лаахь боху хьуна, ас нахана хазийта. Ас дош ло хьуна. Нохчийчун дош ло хьуна ас хьоьга, таханлерчу дийнахь вай паччахьо Рамзанас тӀе а вахана, ас дехар дича, дийр доцуш хӀума дац. Аса, со эцу юккъехь гарант хӀутту хьуна. Хьайна луучу хенахь, хьайна луучу хенахь, ас хӀокху Россехь долу Ӏедал дуй, хӀокху Россехь долу Ӏедал. ФСБ, МВД, прокуратура, ас бина барт тӀехь хьо хьа а веана, примерно боху хьуна ас. И нах ас хьуна юьхь-дуьхьал дӀа а хӀиттийна, вахьа а хевшина, нагахь санна цара хьо бехк боцуш, уьш бахьанехь хьо махках ваьллий, цара хьоьга олу хьуна: «Делахь, Тумсо, хьо нохчи ву хьо, бусулба ву хьо. Может, Ӏехийна, тилийна, я цхьамма нийса тӀе информаци ахь ма баххара, Дашаев Мухьаммадс нийса тӀе информаци ца еана», аьлла хьуна оха, аьлларг, хьан бехк боций тхуна эцу хенахь ца хаьара хьуна аьлла, цаьргахь деналлий, нохчаллий, ийман тоьар ду хьуна хьо къинтӀера ваха. Нагахь санна со бехк, хьо бехк бац аьлла хьайх уверен волахь. Хьуна хьан бехк боцуш долу цхьа хӀума дуй, цхьа хӀума дуй хьуна, пхи чу хьуна тӀе а дуьллур дац, хьуна тӀе а лоцуьйтур дац. Ткъа цара иштта къинтӀера ваьккхичарна дӀадоьлуш ду и дуй? Делахь, ас хьоьга просто вариант ю, ас хӀун дан деза, суна хьо вовзуш. Собар де, ахь муха вариант ю, хьо парламент куьйгалхо ву хьо, законодательный орган ма ю иза. Муха дон, со, оццул суна бала бина низам дохийна дон, Россия пачхьалкх низам дохийна болу нах, цара со къинтӀера ваьккхичарна дӀадоьлуш ду хьан и дуй? Так, дер деза, ахь закон хьуна долуш хилча, ахь царна заявление язъе еза. Вай маса яздина уьш, собар де, дон, со Ӏовдалан ца хета хьуна, дон, заявление яздан деза. Заявление яздина царна, кхетий хьо? Собар ца дан, хьуна ма хаьа, цхьа хьан воьдуш вац со, виц, цхьа тихо, спокойно, дон, хьоьх кхета а лууш, хьоьх болу хьан баланах кхета а лууш, ладугӀуш ву со. ТӀаккха дон, ас ца яздина аьлла хета хьуна заявление, ца яздина ас дон. Заявление делла. Ахь суна тӀаккха хьайгара вариант предложить дина суна иштта. Соьгара вариант ас олу хьоьга муха ю дон. Ахь как руководитель парламента дон. Хаза оцу юкъа дон парламентский расследование йой. Цу хӀуманна тӀехь дон бехке берш. Суна хӀара зулам дарна бехке берш. Уьш ша берш жоьпе узба беза-кх Россия пачхьалкхехь долу низамца. Цхьа проблема яц, нийса бах, законе дехча. Законе доккху вайшимма ма. Закон, а кхин муха дийца деза иза дон? Парламент куьйгалхочун законе а бехке дийца йиш юй иза дон? Зим сирца, зих си, нагсан хьай эццахь дон, хьо нийса вац аьлча дон, ас а бохучун ладугӀур дон. Ахьа заявление делла а делли? ЧӀогӀа делла. Так, вайшимма хьан заявление цхьана регистрация хир ю цуьнан дон. Дашай йовш ю. Аьлчахьана хуур ду-кх дон хьале вай. Иза по этому заявлению дон именно дело возбудить дойту вайшимма. Иза юкъахь потерпевший хьо хуьлу, тӀаккха обвиняемая сторона я буьйцуш берш хуьлу. Таханлерчу дийнахьа Россияхь лелаш долу, не только что Россияхь лелаш долу, любой дуьненан юкъахь лелаш долу законца, шарӀ доцуш законца ас и нах, следователь ву цаьргара показанияш, объяснительныйш оьцу, короче, де. Хьуна ма хаьара. Цаьрга олу Мухьаммаде, олу Аргунера. Адаме олу Шахидов. ТӀаккха Исламе олу, Дашаевге олу. Иштта хӀара вай Нохчийчуьра вахархо, Тумсо, аша доьгӀна, боцу бехк тӀе а биллина, шу бахьанехь цӀера вала дийзира аьлла. Цара следователь, в кавычках, допустим, цхьа фамилия хуьлу-кх цуьнан доьгӀна, Махмудов аьлла. Цара объяснительный ло, и бакъ дац, и хуьлийла дац, дӀаса а ву. Ну, шайн дерг олу цара, короче говоря. ТӀаккха хьо ма вай потерпевший. Уголовный дело а ду дина. Ас хьоьгара, эцу Ӏедалегара, хьуна ма хаьара, со председатель парламента ву. Ну, сан бакъонаш долуш дац, доьгӀна, показанияш эцар, суд хаттар, прокуратура болх, доьгӀна, хьуна ма хаьара. ТӀаккха хьоьца болу болх тӀаккха кхидӀа муха бо цара? Вай, дукха доьгӀна вариант ю, соьца болх бан доьгӀна. Телефон ю, скайп ю, шайга ю, кехат ю, эмейл ю, почта ю, вай мел оьшур долуш ю. Хьуна дукха дика хаьа, Мухьаммад, балой, хӀара-м 21 век дай хӀара-м доьгӀна. Дукха чӀогӀа бало. Дукха чӀогӀа бало. Со дукха дайнаш егош юкъа хьешала со, суна даимна гинарг доьгӀна обвиняемый, потерпевший, свидетель, Не, шун, очевидец. Мухьаммад, хьуна гур ду дера доьгӀна, хьо Нохчийчохь Ӏама бахара, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь доьгӀна, нах хӀаллакбеш болх беш ма дуй шу? Хетий, шун гуг иштта бен гур дац. Дала хӀаллаквойла. Дала кхана долуш. Амин. Амин, я АллахӀ. Амин. Дала кхана долуш долуш къематан дийнахь Дела реза воцу нахана юкъахь гӀаттавойла. Ахьмад-Хьаьжин некъа цӀе а яьккхина, Ахьмад-Хьаьжин цӀе а яьккхина, нахана гӀо болх беш волу стаг и сан вара да валахь. Амин. Дала кхана дерчу къематан дийнахь юьхьӀаьржа хӀоттавойла. Амин. Шена хьалха. ХӀинца дика ду, хьажа, оцу тӀехь, и дитахь, ладно, оцунна ма дара. Амин, элира вайшимма. Оцу хӀуй, хӀинца ас хьоьга юха боху, следственный процесс олу цунах. Следственный процесс, хетий, и следственный процесс, и йолчу хенахь стага обязательно шу карахь хила везаш вац, цунна тохаш ток йолуш, дон, етташ кхеравеш, иштта дийца дезаш дац цунна. Иза шен паргӀат, дон, шен луъучигахь. Шен ладогӀа. ХӀе. Ас хьо нохчий къоман хьалха, хьо Российский Федераци йоккха пачхьалкхана хьалха бац. Валлахи, биллахи, таллахи, дон. Нагахь санна, именно и дело, дон, хьо уголовное дело а дина, къасто лууш вуй, ЧӀогӀа ву. Дош ло хьуна, хьуна цхьа хӀума дац, бур-бур аьлла, цхьа хӀума эр дац, хьуна хьайна луъучохь дӀа а вийр ву, хьайна луъучохь хьала а гӀоттур ву, и процесс дӀаяьллачул тӀаьхьа. Хьо бехке, допустим, вац боху, а хьо бехке вац аьллачул тӀаьхьа, ас Делах дуй бу хьуна, хӀунда аьлча кхел ю иза. Таханлерчу дийнахь, кханалерчу къемат дийнахь отвечать дан дезаш дала хӀума ду иза. Хьо бехке бац аьлла дуьйхьна иза, хьан дуьйхьна оправдательный приговор эр ду цунах. И вынести динчул тӀаьхьа. Ас дош делла чу вале терра, юха ара а ваьлла, хьайна луъучу хьайн дуьнен тӀе дӀа а гӀур ву, просто нагахь санна нийсо эр ду цунах. Нийсо хьо езаш валахь, ас тӀе ас хьуна накъосталла дийр ду-кх и нийсо хьуна лохуш. В смысле, цӀа вола боху ахь соьга? Хьайна лаахь. Ца лаахь? Ца баха? Ца лаахь, ца баха. ХӀунда бохуш ду? Ца баха, ма яц вай, хьуна лаьа ца. Ткъа делахь суна ца лаьа хьуна, и ца лаьа аьлла, эцна дӀадерзадо вай шинара, со цӀа ца вогӀу. Ва дера боху ахь хӀинца дуьйхьна. Не, суна цхьа а ма Российский Федерация уголовное дело къасточу хенахь, нагахь санна ахь цхьа нах бехке беш балахь, пхи-ялх стаг ма вай ахь бехке веш вай. Эс пхи-ялх стаг дуьйхьна, шайн бехк бац, хьан бехк бу боху, примерно. Ахьа, хьайн бехк бац, церан бехк бу боху. Аса и судо къасто деза боху. Ца деза. Ну, собар де, собар де. Ас сайгара гаранти ло хьуна, суде нийса вай. ХӀе, хьажал, Мухьаммад, иштта дац иза. Полицино бехктакхаман гӀуллакх доладоьдучу хенахь, церан доказательстваш хила еза, кхетий хьо, бух хила беза. Цаьргахь и доказательства. А хӀун дина аьлла цара? Цара. Хьо баьхча не дай, хьо Сири вахана а волуш царна хьалха хьо хуьлийла ма дац. Вай, со Сири вахана аьлла, дон, бехктакхаман гӀуллакх дина цара суна. Сири вахана аьлла ца дина, Сири вахана ИГИЛ олуш йолу, дон, тобанах дӀа а кхетта, тӀом беш ву и цигахь аьлла, дон, бехктакхаман гӀуллакх дина цара суна. Со цу хенахь Гуьржийчохь Ӏаш а волуш. Кхетий хьо, са. Тумсо, цара показанеш елла хьуна, дуьхьал, или со ца кхета, со ца кхета. Суна хӀун хаьа цигахь, хьан хӀун елла? Ялитна-кх, но, хьайн, ялитна, муха. Ас боху хьуна, ахь буьйцуш болу нах дуьйхьна, царах показанеш сай. Проверить де бахьа аса цара елла ца, может быть, цара елла а йоцуш, елла аьлла те. Суна цхьа хӀума хаьа, Шахидов Адаме, Дашаев Мухьаммад-м полицейский ву, полковник полиции волуш дуьйхьна. Уьш дуьйхьна дешна нах бу, уьш дуьйхьна Следственный комитетехула, прокуратурехула, хьуна я цхьанна дена показанеш лур. ХӀа, церан, уьш-м ас хьоьга оцу чохь хилла аьлла, хьахийна ас хьоьга уьш, кхетий хьо, цара показанеш ца елла де. Со дӀавигначу хенахь, дон, Ислам волчиг чохь тхо хьошина Ӏаш долуш, цигахь Шахидов Адам ву тӀевалина, цигахь Хитанаев Мухьаммад ву хьавалина, цигахь, дон, Алаудинов Апти ву хьавалина, кхетий хьо, дон, ша мел верг цигахь со хӀун дуй, сан даг чохь хӀун дуй, дон, сан кхечанхьа хӀун дуй бохуш, дон, со кегавеш ву цара массара а, дон, массо а агӀор. Аса, кхетий хьо, Мухьаммад, шу тахана Кадыров Ӏедал ду шу. Шу цхьанна дена деза дезаш дац. Кхетий хьо, никто не обязан вас любить. А кто сказал, что нас должны любить? Тогда это сказала, дон, ваша власть, кхетий хьо, когда меня туда забрали, цу хенахь Кадыров Ислам, дон, руководитель администрации ву, кхетий хьо, цунна гӀуллакх дац сан даг чу хьийза. Суна Кадыров везий, суна Кадыров ца везий, суна Даудов везий. Валлахи, ца деза суна шу, сай Аллахь дуьхьа шу ца дезаш, дон, вал со. Но шу деза обязанный вац со, кхетий хьо. Хьо председатель парламента ма вуй хьо, дон, ты должен знать законы. Тебя никто не должен любить. Дуьйцург ладугӀу ахь тӀаккха соьга. Валлахи, суна нохчий, нохчий эр ду-кх цунах. Нохчий яхь йолуш, денал долуш волу варж дан дуьйхьна. Сайн сил дукха ма веза суна. Нохчий иман чохь йолуш, оьзда йоӀ муьлхха а дуьйхьна, йиша ма хета суна. Суна хьо санна дуьйхьна, обязан эр ду-кх цунах. Обязан дуьйхьна, Далла хьалха. Обязан ву со уьш беза, хӀунда аьлча дуьйхьна, Дала боху, хьайн бусалба йиша-ваша деза аьлла. Иштта Дала бохучунна тӀе а хӀоьттина, суна уьш беза, а хьуна со веза, ца веза дуьйхьна, со хьуна везахь, веза хир ву хьуна, ца везахь, хьо ца веза хир ву. Ас, я аса а ца баьхна, я цкъа а паччахьо дуьйхьна, суна сайн жизнехь, сайн дахарехь со веза олуш ца хеза, Со ма веза лоруш ца веза. Суна исламца хьоьга хӀун дийцина ца хаьа, нагахь санна цо хьоьга и тайпа хӀума дийцинехь, суна маца хьераваьлла, суна ислам вевзаш ву, ислам дуьйхьна хьекъал долуш, оьзда волуш кӀант ву дуьйхьна, цо и тайпа хӀума шен жизнехь дуьйцуш хезна я дуьйцур ду аьлла ца хаьа суна. Ахь и дийцина бац вай иза, со эццехь хилла вац тӀаккха, Далла хьалха со хилла а воцуш волу меттехь дуьйхьна, теш хӀитта эр ду-кх цунах. И вай бусулба динехь бакъо яц. Со председатель парламента ву, со веза аьлла хаьржина вац наха, со шайн гӀуллакхе, шайн хьажа хаьржина ву. Со Дала бохург дуьйхьна, сайн Дала белла ницкъ, сайн Дала белла накъост сийна дуьйхьна, хьажа гӀерта. Массо а ма ницкъ ца кхочу дуьйхьна, массо а ма дуьйхьна, вай ма аьлла эр ду-кх цунах, вай даге хьаьжжина далахьара, кхин а дика хир дара иза. Ну, таханлерчу дийнахь, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх дуьйхьна. Дуккха а дика хӀумаш, дуккха а дика хӀумаш, дуккха а нахана пайденна хӀумаш дало-кх дуьйхьна. Хьо мацалла годехь цӀера ваьлла? 2015. 2015 дукха хан яц дуьйхьна. Таханлерчу дийнахь ший тӀом болу хан суна а дагайогӀу, суна санна хьуна а дагайогӀу иза. ДӀагӀелла йиш йоцуш цхьана хенахь дуьйхьна, лелла-кх вай, эс хене дуьсуш дуьйхьна, Делан къинхетам. Кхин хӀумма ца хилчий дуьйхьна, тӀеэцча бомбанаш яц вайна, хӀаллакьхуьлуш. Вай тӀеэцча бомбанаш ца хилар хӀун ду цигахь? ТӀеэцча бомбанаш хӀаллак ца бечу агӀор нах ма бу аьлча цигахь хӀаллакбеш дуьйхьна. ТӀеэцча бомбанаш хӀаллакбечу хенахь, мишта хала дацара иза, кхетий хьо? Аш бохуш дуьйхьна, къамел соьга и дало иза дуьйхьна, цхьа проблема. Вай собар де, сан хьоьга и дан бакъо ю, хьо парламент куьйгалхо ма ву, хьо Ӏедал цӀарах къамел деш ву хьо. Цундела аш хьо Ӏедал долу дела. Хьан бакъо ю, сан бакъо яц боху. Цундела ба, сан бакъо йолу дела деш ву со хьоьга и къамел. Аш. Ну, цхьа хӀума ду, цхьа гражданский инициатива олу цунах. Таханлерчу дийнахьа вай хӀуъа дийцчи, вай мукъа баьхчи дуьйхьна, вай нохчий ду. Нохчий, вовшийн берриге бевзаш бу, берриге вовшийн дуьйхьна гергарлонаш долуш бу. Эларх, бахарх нислур долуш хӀума дац, нагахь санна шен куьйгаца, шен меттаца дуьйхьна, шен леларца хьан нисдан гӀерташ вацахь. Нагахь санна ахь эхь ма-аллара, аш аьлла, хьан кховдийна ахь суна, массо а вон хӀума а дуьйхьна. Оха нагахь санна ахь бохург и деш далахь, нагахь санна муьлхха нохчичо хӀун дан деза? Дер деза цо шен леларца, тахана хьо хьекъал долуш хьан къамелехь хаьа суна дуьйхьна, хьекъал долуш дуьйхьна, маттана ира а волуш, нохчий ву хьо дуьйхьна. Хьайга нагахь санна ас лелош болу некъан суна улле дӀа а хӀоьттина, хьайн советца хилийла хьан, я улле дӀа а хӀоьттина, я кара бел эцна хилийла, я цхьана муьлхха агӀор хилийла дуьйхьна. Хьайн кхин пайда балур бара аьлла хьайна хетахь, хила суна накъост. Суна хьоьгара дика боху хьан халкъана или хьан семьяна, или хьан улицана хилча дуьйхьна. ВаллахӀи, боху, боккха дуй, боккха суна хазахета дуьйхьна. Собар де, со хьуна накъост хиларх ма дӀа ма ца доьрзи хӀара, собар де. 15 год кхаччалц хьо чохь Ӏийний хьо? Ӏийна дера. Балхахь, цӀергахь варий хьо? Дера варий, балхахь вара, цӀергахь вара, ну. Мичахь балхахь вара? Электросвязехь балхахь вара со, ну. Куьйгалхочун, ну, гӀовс вара. Вара, ара, хьайн Ӏуьйранна балха а воьдуш, суьйранна хьа а вогӀуш, хьайн доьзал кхобуш. Дера вара, сайн налог хӀума а луш, кхетий хьо, сайн дон квартплата а луш, цхьанна ден новкъа а воцуш. ВаллахӀи, дуьйхьна, валлахӀи, хьо нагахь санна хьо иштта хиллехь, хьо санна хила бохуш некъ бу-кх сан. И Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъала войла, суна тахана санна дуьйхьна дага а вогӀуш, со улле хьийрчина, цуьнан къамеле ладегӀна ву со, цо тхоьга боху, вай Ӏалашо хӀун яй, массо а нохчий Ӏуьйранна ара волчу хенахь, ванахь со постах ваьлла дуьйхьна, кхечу ойла муха гӀур ву те бохуш, и ойла хила езаш яц шун нохчийша. Ва тӀаккха со хӀунда ца витина аш? ЛадугӀа тӀаккха со хӀунда ца витина аш? Аш ма олахь суна. Вай, ас хьоьга юха а боху, хьо Ӏедал ду хьо дон, хьоьга ала йиш ю сан аш. Аш со хӀунда ца витина боху ас хьоьга юха а тӀаккха? Ас цундела боху хьоьга, ас хьо вуьту. ХӀан-хӀа, ахь ца вуьту со. Со шу Ӏедало ца вуьту. Мухьаммад, ахь ма боху, хьо ду хьайн балхара дӀа а ваьлла, хьайн цӀахь Ӏачу хенахь эр ду ахь. Хьо парламент куьйгалхо ву хьо. Аш со хӀунда ца вуьту, ала соьга ду. Эй, ас хьоьга цундела боху со. Ас хьо вуьту боху ас. Ахь хьо ца витина вуй, нагахь санна ахь ца витина бахий, ахь бехк боцуш хьо нагахь санна хьовзийна бахий, ас хьо вуьтуьйту боху. Ас тӀаккха хьоьга кхин хӀун ала деза? Собар де, муха хӀун ала деза? 3 шо а даьлла дон, со махках а ваьлла, сайн ша мел болу гергара нах а эцна, со махках а ваьлла, лелачу хенахь 3 шо даьллачул тӀаьхьа боху ахь соьга, хьуна дон, айхьа телефон тоьхна, хӀинца дон, ас и гӀуллакх дӀадерзадо боху ахь. Вай 3 шарахь дон, со лела везаш вара-кх хьоьга хӀара дӀадерзадайта. И лар тӀехь Ӏедал хилар дуй и тӀаккха дон? Низам хилар дуй оцу махкахь? Со кхаа шарахь лела везаш хилча, кхетий хьо, парламент куьйгалхо личностью телефон тоьхна, цо и дӀадерза дезаш хилча и гӀуллакх тоьхна. ТӀаккха низам дуй цигахь цу махкахь? Аса, Тумсо, хьоьга боху, хьо санна, нагахь санна, Ӏедал барамехь шеца нийсо ца лелийна аьлла хеташ волу муьлхха нохчий вуй Чечен, цуьнга боху аса. Нагахь санна сан кхайкхам бу, сан кхайкхам бу иза. Нагахь санна Ӏедал структураш любой пачхьалкхехь санна дуьйна дуккха а ю. Нийсонца, нийсо еш беш хир бу цу юккъахь дуккха а. И массо а цара деш долу дуьйна нийса хӀума, дика хӀума галдоккхуш беш хир бу цу юккъахь. Ас бохуш болу цхьа паршивая овца буй дуьйна. Вот цу тӀе дала дан гӀерташ вай со царна, хӀун до вай тӀаккха и галдоккхучарна? Цундела вай паршивая овцана хӀун до обычно? ДӀабоккху жа юккъера. Кхетий? ДӀабоккху. Скотомогильнике беге, лаьтта бу. То же самое дуьйна, юккъахь дуьйна, хьашт доцург лелош волу стаг хьан верза хӀун боху? Хьо хӀоне набост вац, волал хьан йистах вал олий дуьйна. И Тумсо дӀабаха ма боху. ДӀабоху, вала олий, цӀа хьажа воху. Мича, дӀабоху, до нисса, шун новкъа долу цхьа хӀума дича воккху аша дӀа, вала ца воккху, адаман новкъа вахийчам. Мила ваьккхина аша дӀа, адаман новкъа вара аьлла цхьа цӀе яьккхина дона, адаман цхьа зулам дина аша дӀаваьккхина волу даг. Валлахи, ца ваьккхина. Ваьккхина аша дона, кхетий хьо, шун до, шу царна ца хьожа мо долу дона, цхьана йоӀана тӀехьойзина аьлла, иштта дӀаваьккхина ву аша дона таг, шу ахча лачкъадина аьлча дона, иштта дӀаваьккхина ву аша таг. Валлахи, вац дона, оццул нахана зулам дина болу нах. И Исраилов турпал дона, беркъалар Аллахо декъал войла иза дона. И вийна волу, и шиъ дона, Аллах ши мостагӀа, и шиъ дӀа хӀунда ца ваьккхина аша балхара дона? ДӀа хӀунда ца кхайкхина аша халкъе? ХӀара шиъ оха шиммо дӀа, оха дӀаваьккхина шуна балхара, шайна луург де окхарна хӀинца дона, шайн чӀир эца аьлла, дӀа хӀунда ца кхайкхина аша? Оцунна хӀун до вай дона? Ежиев Хезар дона, вийна он, в 2015 году в конце дона, вада а вина, оцу мила ву и, оцу и Дашаевс вийна он. Кхетий хьо? Виъ доьзалхо висна он цунна, Мухьаммад, хьуна ас йохуш йолу цӀераш йовзий хьуна, ала? Ца вевза хьуна. ТӀаккха хьуна и хӀунда ца вевза, боху ас, хьо парламент куьйгалхо, хьуна хӀунда ца хаьа хьан махкахь бойуш болу нах, церан цӀераш хӀунда ца хаьа хьуна? Со барден, оцу махкахь оццул население йолушехь тахана, цхьа Ӏедал белхало воццушехь, Тумсона ма хаьа церан цӀераш, Даудов Мухьаммадана хӀунда ца хаьа церан цӀераш дона, парламент куьйгалхо волу? На публику играться деш. Суна дуьйна Нохчийчохь хаа мел дезаш долу хӀума хаьа хьуна суна. А, и хьуна хаа дезаш дац, дац и? Вай суна, и суна хаа а ца хаьа хьуна, я и суна ца хаа а ца хаьа хьуна. Сабар де, ахь муха ца хаьа ца хаьа, ахь айхьа ма эли, хӀинца но суна ахь йохуш йолу цӀераш ца евза эли ахь. ХӀинца но со на публику играть деш ву. На публику играть деш хӀинца хьо ву. Ахь эли хьайна со цӀераш ца евза аьлла. Ас хьоьга цундела элира, 1 400 000 с чем-то тысяч населения. Иза-м хабар яра, 1 400 000 ас шаьш дона, яздина население. Хьуна сол дика хаьа цигахь оццул боций дона. Хьуна хӀума чу тера ду. Хьуна а хаьа, суна а хаьа, Мухьаммад. Со иштта Ӏовдал вац. Ты меня не грузи. Самый простой вопрос ду иза. Население ду цунах, население. Суна хӀун разница ю иза, мел хилчи? Ас яздина ю и цига иза. Аш язъяйтан юкъа иза, аш язъяйтан юкъа язъечу хенахь, вайшинна дика ма хаьа, аш и муха язйина а дона. Допустим, 1 400 000 хӀунда язъяйтина, ой, 2 400 ца язъяйтина. Вай, 2 400 язъяйтина, шух буьйлар болу дела, нах. Цундела язйина аш 1 400 000. 1 400 000 хӀунда язйина? Вай, иштта, шайн раз аьлла, ойла а йина, Дела, мел тӀекхоьхьуш баӀа ду. ХӀа, ладно, иза-м хӀинца, короче, это не важно. ХӀинца оцунна ала соьга, оцарна хӀун до вайшимма, дайъан долу берашна дона, царна хӀун до вай? Исраилах турпал ву, дона, берда кӀелара вахархо. И хӀун къамел ду, мо, сабар де, и хӀун къамел ду, дона, руководитель парламента. И хӀунда вийна боху, хӀун къамел ду? Мухьаммад! Собар де цкъа! ХӀе, собар де! Хьо парламент куьйгалхо ву хьо дона, хьан махкахь. Я авари йина велла иза, я муха велла и баха ас. Авари йина велла волу таг ас хьоьга вуьйцур варий, а? Ва ахь цхьа цундела баха ас хьоьга, мичахь вийна, я теракт юкъахь хилла иза, я теракт ечарна юкъахь хилла иза, мила хилла иза, ой, эр дарий ахь соьга? Иза полицино дӀа а вигна, хьийза а вина, вийна аьлла ма элира ас хьоьга дон. Хьо ладугӀуш вац ма со хьан дуьйцучуьнга. Иза полици юй, хазий хьуна, Гуьмсера отдел юй, Гуьмсера отдело дӀа а вигна, хьийза а вина, и пыткаш выдержать ца йина, кхелхина ву и кӀант. Хьа а валийна, ана Берда кӀелара шен дена вахьа а виллина, хӀара сихха латтах дӀаволлахь, хӀара тезет ма хӀоттийла аьлла, иштта дӀавелла ву и шен дена, кхетий хьуна, сол дика хаьа цигахь хилларг хӀун ду. Со хьуна бакъдерг дийр, со хӀинца ахь юьйцу и система, и ахь юьйцу система, иштта хуьлийла дац, со ца теша. Хьо тешар вац дера, хьо теша, ца теша аьлча, хьуна хаьа иштта дуй, но ахь хӀинца и дуьйцур дац, но, конечно. Дас шен кӀант дегӀана, вай нохчий ду вай, хӀара ма ца хилча, нохчий ма ду вай. Нохчаш дегӀана шен диниг дита ма ца дуьту. Нохчаш дегӀана му маца баьхчийна де, ахь хьадийцарехь дегӀана, Ӏедал доцуш, шен луъург вен вуьйш, шен луъург лаьттах вуьйлуш дегӀана, положение ма ю дегӀана. Стаг ма вен вевр дегӀана, цӀа а вигна дегӀана, хӀара вовшаш дегӀана, дӀавала муха олу. Вай, хьоьга хатта деза кхин муха олу. Хьуна цунна дуьйцуш вала, хьуна хууш долчу тӀе ду хьоьга, со хьоьга коьртачу ву хьан. Суна саг вийний хаьа, кхетий, аша и муха дом ца хаьа суна. Ахь ма йийцара юьйцуш йолу. Суна цхьа хӀума хаьа, суна цхьа хӀума хаьа. ШайтӀанаш олу оха. ХӀаъ. Ваххабисташ буй цара. Муьлш бу уьш, дийцахьа соьга, ваххабисташ, шайтӀанаш муьлш бу уьш?